igon arochena igon obokore bwane burabe bwengenjo mono ekere igon ekerende imeye kerugo gya siasa esababu siasa ere ya muhimu mono neri na siasa nere koreta kere gento keringaneti gotumeka nyagitari ari muno munyagitari bwa bangena nabana onye na madiogo onye burai mbori buya igo madiogo tayo onye na makweri aya murocha gendete kero burai butari obuya amakweri gakomendekana edio nkarana gwetani okurwari omongino ringo deal nere chinga kiechyo abangena na bangese county ya Gusii baganetio bakonyi bwane igo tinkonyara kobakonye kerongo konyo yomo ngise kubatenenera abangena aba na bakonyora na inche na ngusire bintu bibere bitato egero bokoreri bogendrere kirano no burai wa Kisii county butari uya intete mba inyori na health is a devolved function kerere devolved function amangana obochenu igare sama goko ye county government ya Kisii ebwente kodigererio bokoreri ese chinyagitari chie serikali chinyagitari chia banyene ne chinyagitari chie mission igobone kero oburai bweigoru bwe county butari obuya na kiki gocha kwanyore bintu bingamnebyo ese nyagitari echichi koganige ndo kuna support supervision eminetina abanyagitari bari bare nobumanyi goikabarigerina obokoreri bore sinyagitari echi chonsipi chiabanyene echi mission echi serikali obokoreri bwabeire standardized na ndeno obokoreri obuya lakini onyento gokore ekyo yinere gasitoire na health is a devolved function astayo togochi okoba abantu bakubwate sinyagitari chiabanyene na barube batete kodika abantu bari batari no bumanyi bweigoro gose bari baranyare gwakano chibasachia chianse igobono standardization no korigerina obokoreri obo no buya bore county government nere bwente gototebina naki ese county engima sinyagitari chieito abantu baito nkonyoro bare udume rengia ige county ise gosuka maega teigo kora support supervision teigo tare manyana enyagitari eye ngaki kokore meremo ya eso bwereri bwo bocheno igo ntokunyara okonyeka bona iga abantu abange bakure nande bakura abange mono nande gento kyo gokumienga kie ina renge general ninginyorete ngojikobori na baminto nara akoje gasien enga kientambega mota kongana monga no ne promotion enare gotebu gujuli Nyanchama Nyamao abantu bare na masomo muna yao mbaigo toka nyagitari igo genda na masomo ayu aho Kisii University na waranyare kubwakana igo bantu baito bado mbaro chobu yabwa masomo abantu baite barochena naki ekenega sero yuno mwanafunzi orure sukuru bisero bya engebi tiagende mirimo igoko ikabantu baito bamanyana there is something egentonkera okegocha na experience omwana orure sukuru oetire buya o graduate nena asade no monyagitari ari ta kubwekana omonto okorire gasi yuse miaka 15 ekine egenta abantu baito bakweba ekende gyakabere asaba nyagitari abaito babono igabange babokonyora mbari bamaite kumatachisimi sana igo goikabakoro a lot of support supervision mentorship nonye karo bakore kurwe sukuru banyako kogenda kwemento bumanyi karo bari gasi igoto kunyara go transfer abanyagitari abakoro kurwe senyagitari oreta abanyagitari abanye batari no bumanyi bodi abantu bagwakwaya out of experience injena sogete chinga kichirina ari kubodi bo women rep mama etena kerore siasa metienye risite yo muizo chingariza ingata yaya tiangondore gosininkorera abantu baito wetere nchere ngao yobokore isaba bande batigete meremo tinkumanyire arongi batigirete lakini egento ndatebe obokoreri bwabeire bokogendanse nekero obokoreri bokogendanse abantu baito nabo bakumia na kieke turega atogoteba na yaya intuno nyetu asogete ntore tayari kubwaterana korigerine county government ya Kisii anene mono esobokoreri bwabangine nabana bake bonyare kuira na muna bwarenge nandi obumanyi bobe igoro egere toteme gutanga makweri aya aranyare gutangeka